Apa kabar semua sahabatku? Selamat pagi. Apa kabar? Lockdown pertama hari ini. Apa cerita? Nah, ini satu cerita nih. Tentang ini ada seorang remaja kena compound. Tajuk utama kita hari ini, compound dapat, saman pun dapat. Ini saya baru dapat daripada Harian Metro nih. Hari pertama guys, 1 Jun 2021. Jadi apa yang penting nih, jangan salah paham tau, saya dalam kereta ini pun saya bukan jalan, saya saja bagi panas injin saja. Ini di bawah kawasan rumah. Jadi oke, apa yang saya boleh kongsikan hari ini untuk menghilangkan bosan, boring, duduk rumah. Kan kita dalam lockdown nih, jadi tak boleh pergi mana-mana, jadi kita kena menghormati SOP. Jadi apa yang penting tuh, seperti semalam Perdana Menteri sudah umumkan perutusannya, dan apa yang dia bagi tahu tuh cukup jelas. Jadi pada yang ada tengok TV perutusan Perdana Menteri jam 9 malam semalam tuh, tahulah. Jadi pada yang tidak dapat bersama-sama jam 9 malam tadi, boleh tengok dalam channel JBS Borneo. Jadi apa yang penting tuh kita kena jaga kita punya kesehatan selalu lah. Itulah. Jadi saya pun cuti nih guys. Saya kena bagi cuti selama beberapa hari. Mungkin dibenarkan, tapi buat sementara ini kita orang menunggu surat daripada kementerian. Jadi buat sementara ini pada yang terlibat tuh kita kena bersabar dulu lah. Macam tuh. Jadi oke guys, kita teruskan cerita kita pagi ini yang bertajuk compound dapat, saman pun dapat. Jadi dua-dua dapat lah. Jadi berita ini yang aku dapat daripada Sebab Bernam. Budak ini dia beri alasan mau membeli makanan di luar. Namun dia punya tipu hela tuh, budak nih dia beri alasan untuk membeli makanan di luar. Namun ia hanya tipu hela supaya dia dapat keluar daripada perintah kawalan pergerakan. Kita punya daerah-daerah mana-mana sekarang nih. Kalau saya sekarang nih saya duduk Sealam. Saya keluar dari Pers Alam nih, memang saya jumpa sekitar jalan. Jadi mungkin budak itu dia macam tuh. Dia buat alasan dia cakap dia mau beli makanan. Jadi mustahil kan tiada beli makanan di kawasan area-area sini nih. Ini namun ia hanya hela supaya dapat keluar daripada kawasan kawalan pergerakan diperketatkan, PKPD, di Taman Perdana lah, Taman Perdana Sebab Bernam nih. Jadi bagaimanapun tipu hela pemuda berusia 19 tahun nih terbongkar apabila polis menahan di pintu utama kawalan. Polis berjaya menahan pemuda tersebut nih pada jam 11 pagi semalam. Jadi hari ini pun sudah 1 Jun semalam pagi. Itu yang aku nampak berita dari semalam tuh. Ini sebagai satu pengajaran diri kita lah. Jangan kita suka-suka untuk merentas negeri kah, merentas daerah kah buat masa ini. Apa yang kerajaan tuh bagi tahu kita ikut saja. Ini bukan untuk mendesak kita sebenarnya. Jadi kita kena menghormati juga lah. Jadi sebagai orang awam macam saya, macam ke orang kita semua lah, kita kena harus menghormati apa yang kerajaan beri amanatkan tuh, kita ikut jalah. Jadi macam tuh. Lebih mengejutkan, lelaki terbabit ini sepatutnya menjalani kuarantin selama 10 hari di rumah. Dan didapati menanggalkan sendiri gelang kuarantin tuh. Karena kuarantin tuh dia ada satu gelang sini. Kalau bukan putih dia oranye lah, tapi saya tidak pernah lah macam tuh. Biarpun baru-baru ini saya ada ambil swab test, selamat lah, tiada apa-apa kesan yang diorang detek lah, jadi kira selamat lah juga. Walaupun dalam keadaan macam tuh kita tidak boleh anggap selesa, kita kena harus menghormati, kita kena selalu pakai mask nih lah. Jadi macam tuh. Ketua Polis Daerah Sebab Bernam, Sebab Bernam nih, Ketua Polis tuh Superintendent Agus Salim Agus Alias berkata, dalam cerita Metro nih lah, lelaki itu tinggal di Taman Seranda yang merupakan antara kawasan perumahan dikenakan PKPD. Jadi berarti kawasan panas tuh lah. Tempat ini memang kawasan panas. Lepas tu bahagian PDRM dia orang buat sekatan jalan lah. Jadi
sekatan jalan itu sebenarnya dorong buat untuk keselamatan kita, untuk menjaga keadaan semua penduduk kawasan itu agar tidak keluar daripada kawasan itu untuk demi keselamatan. Jadi inilah segelintir daripada kita ada yang tidak memahami apa sebenarnya tujuan dorong buat sekatan-sekatan jalan ini. Jadi macam kita orang nih transport, saya bawa lori. Jadi kadang-kadang saya mana-mana saya pergi kalau masa saya bekerja sebelum nih. Memang dalam PKP Selangor nih, tapi kita ada surat dibenarkan daripada MITI, jadi kita jalan lah. Jadi mana-mana jalan yang saya pernah masuk, saya memang pernah jumpa dengan dorang nih sekatan-sekatan jalan nih. Memang kita kena tanya, kita kena tahan. Saya pertama minta surat pelepasan tuh, Encik bagaimana? Macam tuh. Kalau ada kelendon kena tanya dua-dua sekali. Surat tuh adakah dua-dua sekali dengan nama kelendon tuh, driver yang kelendon tuh. Jadi mintalah kita punya contoh IC lesen kalau driver, kalau kelendon dia minta dia punya IC. Pas tu tengok dalam surat tuh ada betul kah sama lah tidak. Macam tuh. Tujuan bekerja kah, tujuan mau pergi mana? Macam tuh. Jadi itulah cara kita untuk menjalani kerja-kerja dalam musim PKP ini kalau yang dibenarkan lah. Tapi buat masa ini 1 Juni lagi diperketatkan, lockdown kita sudah bermula hari ini. Jadi kita kena ikut apa yang kerajaan beritahu. Jadi oke, kita sambung balik. Budak ini ingin keluar dari kawasan PKPD dengan alasan untuk membeli makanan di luar. Di luar mana lagi? Sedangkan setiap roadblock ataupun setiap sekatan jalan PKP yang diorang buat nih dalam kawasan perumahan atau taman, mesti ada satu kedai runcit yang dibuka, ada satu gerai-gerai yang boleh kita beli makanan. Macam tuh. Tiadakah dalam kawasan taman tersebut tuh kalau tujuan untuk beli makanan saja? Kenapa mau melepas dengan sekatan jalan? Jadi kita kena pikir baik-baik sebelum kita terkena dengan saman dan compound nih. Sekarang ini bukan lang-lang tau. Dah gaji kita belum tentu kita dapat. Kalau kena majikan yang bertanggung jawab, dia bagi jalan kita punya gaji, tak apa. Tapi kalau yang macam kerja, macam jual-jual tepi jalan nih, gerai-gerai kecil nih, sekarang kalau ditutup, pas tu kau melanggar PKP, ya kita pikir daripada situ. Kalau kita kena compound, kena saman, dah berapa ribu, 10.000, dah keadaan macam ni. Jadi kita kena pikir sendiri lah. Jadi apa yang penting tuh kita kena fokus apa yang kerjaan beri arahan nih, kita kena ikut. Tuh saja. Bukan susah kan? Senang guys sebenarnya. Yang susah ini bila kita melanggar. Jangan kita melanggar undang-undang. Dalam kerjaan Malaysia ini bukan kerjaan cowboy, ini kerjaan ada undang-undang. Jika kita kena ikut undang-undang diraja. Oke. Ketika pemeriksaan dijalankan, lelaki ini didapati diarahkan oleh Kementerian Kesehatan KKM untuk kuarantin di rumah selama 10 hari. Tapi budak ini melanggar, ingkar. Didapati gelang kuarantin dipakainya juga ditanggalkan sendiri. Ini lagi salah satu kesalahan. Kalau kita sudah dibagi mandat untuk kuarantin di rumah, pakai gelang tuh berarti kita ini ada penyakit, ada masalah. Kalau kita sudah berpakai gelang tuh berarti kita ini positif. Jadi kalau boleh, tujuan kita sekarang nih, misi kita sekarang nih untuk memutuskan rantaian COVID-19 nih agar tidak merebak. Jadi kalau misal kata diri saya lah ada virus tersebut, buat apa saya mau pergi bergaul dengan ramai kawan lagi? Kalau saya diarahkan duduk rumah, sehingga aku sembuh. Daripada kita satu orang melibatkan ramai orang. Kita tidak sayangkah keluarga kita, sekeliling kita, kawan-kawan kita. Macam tuh. Petugas KKM mengeluarkan Kompaun 2000 mengikut Seksyen 11-3 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 dalam kurungan EPPPB 1988 dan Seksyen 11-5. Akta yang sama tuh pada lelaki itu. Ketua Polis Agus Salim berkata,
Pihaknya juga mengeluarkan saman kepada lelaki berkenaan kerana tidak memakai topi keledah ketika menaiki motor. Nah, ini ya tebiat. Pakai motor, dated helmet. Masa dulu saya ambil lesen motor dengan kereta JDL PSB, sampailah aku dapat bawa lori. Daripada asas dulu, aku masih ingat lagi apa yang polis tuh bagi nasihat dengan saya, apa yang perlu. Sebelum saya pegang motor, badan motor tuh apa yang saya perlu buat. Belum naik lagi, belum start engine lagi, apa yang perlu saya buat. Jadi basic tuh penting. Jadi inilah seseorang tebiat. Polis tuh yang di luar sana tuh, trafik, polis yang baju hitam, baju putih kah, GPG kah, dorang tegur dengan kita tuh sebab apa? Sayang dengan kita. Bukan sebab dorang tegur dengan kita itu benci dengan kita, tidak. Kadang-kadang orang tengok, oh polis, lari. Ada polis, nampak polis baru lari. Ini apa nih? Saya kalau jumpa polis, buat apa kita mau takut dengan dorang? Dorang pun orang lah. Dia orang buat kerja, dorang kita buat kita punya kerja. Berarti kalau kita lari daripada polis, kita salah. Sudah terang lagi bersuluh. Jadi misal kata kalau saya polis lah, aku nampak kau macam tuh, gaya macam tuh, mencurigakan, memang saya kejar. Saya ada banyak kawan polis ini nih. Pernah saya ditegur juga. Biarpun apa yang saya buat nih rasa macam bagi saya sudah tidak terbaik, tapi apa yang mereka tegur tuh saya masih ada kesilapan. Jadi syukur alhamdulillah. Saya ridha. Saya terima apa yang diorang bagi saya. Mungkin saya tidak perasaan apa saya buat tuh tidak betul. Jadi syukur alhamdulillah ada orang tegur saya punya kesilapan. Jadi apa yang penting dalam musim PKP ini, tidak pun dalam musim PKP ini, dalam setiap hari lah, kita harus berpikiran terbuka pada semua orang. Kadang-kadang kita jalan, orang pancung depan, tekan hon lah, cibai lah, apalah, ini macam cakap lah, macam-macam lah. Janganlah ini macam, jangan emosi, Jadi syukur alhamdulillah, walaupun dalam keadaan diperketatkan lockdown PKP sekarang nih, kita masih lagi bebas. Bebas macam mana? Kita boleh makan minum lagi. Kita boleh makan minum. Apa yang boleh makan itu kita makan aja lah. Jadi ingat tuh, sama-sama kita jaga diri kita sendiri semua, keluarga kita. Dalam keadaan-keadaan macam ini kita relax saja, tak payah perlu risau hati. Kita nggak macam biasa aja, keadaan macam biasa aja. Walaupun dalam keadaan pergerakan kita ini sekarang nih terhad, tapi kita boleh bebas. Kita bukan dalam penjara pun, betul lah. Kalau misal kata kalau kita dalam penjara nih lain lah. Siapa yang pernah masuk dalam penjara? Nah, tahulah macam mana keadaan banding di penjara. Betapa susahnya tuh. Dalam keadaan terkurung macam tuh, kau tidak nampak apa-apa. Dalam bergelap macam tuh saja. Dengan lantai macam tuh, tidur lantai tanpa lapis apa-apa. Itu baru betul susah, terdesak, tertekan, emosi, macam-macam ada. Jadi kita sekarang nih masih bebas lagi. Jadi kita harus bersyukur kita masih lagi diberi kebebasan. Walaupun dalam keadaan sekarang nih kerajaan sudah umumkan lockdown, jangan pergi menjarahi di mana-mana buat masa ini. Apalagi merentas negeri. Saya sudah 3 tahun tidak balik kampung. Sabar saja, tenang saja di sini. Apa yang penting sekarang nih, saya nampak senyum saja, tapi dalam hati saya ada juga niat untuk membalik kampung, jumpa kawan-kawan, saudara mara di kampung. Dah 3 tahun tak balik kampung. Jadi pendek cerita sampai di sini saja untuk perkongsian saya hari ini. Jadi tiada apa isu yang terkandung dalam video ini, melainkan
Saya ingin menasihatkan pada semua kawan-kawan di luar sana, sama ada suka atau tidak suka apa yang saya perkongsikan di sini, SOP itu tolonglah. Sampai bila kita dibagi lockdown PKP macam ini? Kalau rakyatlah tidak ikut, apa yang sebenarnya maksudnya SOP ini? Bukan sup tulang tuh, SOP ini. Sedap sup tulang, ini SOP ini tidak sedapnya. Ada nampak, tengok carta. Kalau ada mana-mana My Sejahtera, tengok keputusan situ. Berapa harian seluruh Malaysia, berapa dalam sehari, kematian berapa, positif berapa, negatif berapa, sembuh berapa. Sembuh sikit, jangkitan tuh naik banyak. Sembuh sikit, kematian lagi naik. Nah, jadi sampai di sini saja untuk perkongsian saya hari ini, dan sampai jumpa lagi, dan salam ber PKP. Ingat SOP, kita jaga kita, oke?